Tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peureulée kamoe himbau dan kamoe bithée keupada gata, hai cucoe Abusyik ureuëng gasien, bahwa sajih peue nyang gata peugah nyan, tapeugah Abu Mudi geuteurimong péng dari peumeurintah, bahkan FPI ipajoh péng dari peumeurintah, nyan kon mandum. Seubab lam pikeran gata memang péng uroe nyoe. Kareuna pikeran gata ka dipasoe lé péng lé Yahudi dan di Amerika laknatillah. Kanada. Maka jih di gata tapeugah haba, beuhati-hati. Gata droe teuh ureuëng Laweueng tapeugah, nyoe putra Laweueng asli. Jadi gata bék beukoar-koar di luwa nanggroe. Meunyoe gata ceubeueh, tawoe u Laweueng ataupun tawoe u Aceh, jangankan di Aceh, di Indonesia mungkin gata ka diseuka. Maka jih bék coba-coba. FPI tidak pernah menjual akidah demi uang. FPI lebih baik mati demi agama daripada antek ISIS. Mencari kemegahan dunia dengan mata uang, kon lagée gata. Uroe nyoe gata tapeugah beurangkapeue jeuet. Troh bak yah teuh, troh bak ma teuh, hana pernah lagée nyan geuyue, tapi gata haram jadah. Tapeugah uroe nyoe, pakriban naseb ureuëng syiek gata dalam kubu. Geuleueng paleuet, geumeudoa keu gata beugét, tapi kon gét, keunyataan jih gata meuharam jadah buet. Bék tacaci-caci ulama. Ulama adalah warisatul anbiya. Ulama peuwaréh nabi. Jadi lôn peuingat bak gata, bék coba-coba tahina ulama. Memang kalau gata hina ulama uroe nyoe berhadapan langsung dengan FPI. FPI siap mati. Di mana pun anda berada, kami akan cari. Ingat itu. Jadi, lôn harap bak gata supaya peue nyang ka tapeuteubiet su nyan tatarék keumbali, bahkan talakée meuáh bak umat Islam donya. Dan taubat. Dan taubat sigohlom adeueb geucok dan geubi keu gata. Lôn harap adoe meutuwah beukasadari mantong, udeb deungon péng memang seumeuntara di donya nyoe. Tapi uroe nyoe beukateupeue lé kah bahwa sajih keukal nyang abadi di akhirat singoh. Lôn kon lôn jak ceuramah bak gata. Gata memang leubeh mulia dan leubeh hayeue daripada Abu Mudi mungken prinsip gata. Uroe nyoe model-model gata nyan nyang tapeugah droe teuh ayeue, tapeugah ulama, lheueh MoU hana lé ulama di Aceh, toh bukti. Aci tunyok. Bék peugah nyang kon-kon adoe meutuwah, beukasadari bacut. Malée keuluwarga-keuluwarga. Malée keuluwarga, bahkan malée ureuëng Laweueng. Dipike ureuëng Laweueng meunan mandum, padahai gata tok sidroe bijéh haram jadah. Jadi lôn harap bak gata, tulông tacamkan peue nyang lôn peugah nyan. Lôn salah sidroe FPI Keucamatan Muara Tiga Laweueng. Lôn siap berhadapan dengan siapa pun. Apabila ulama dicaci, lebih baik lôn maté. Masuk gata. Teumasok gata, lôn siap lôn apabila tahu. Sekian dan terima kasih. Camkan itu. Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.